Karibu sana naende ngakingia Jumatatu entoereru andonsi asogotonyora wetra Kisi Hot TV mwancho murigereria nimanyete ng'a weekend yao yabetengia gesa twagatiganite rituko ria Ijumaa wika ebire biga Nyasaye okonyareire waikira iga rero erinde rio tubwatirane gocemania bunere botambe ase ebipindi bito bia kera rituko ekera rerere rituko ria Jumatatu chitariki 14 omwaka obwe chiribu 2020 abantu bonsi barimo gotonyora gwetera chinse chia isiko kuraiga Kenya na chinse chionsi chia maching'umbu karibu mwensi ase program yelituko lia arero barimo gotonyora gwetera Facebook baria mogotonyora gwetera ase omutandao o YouTube Kisi Hot TV karibu mwensi pi nainde lituke liga lia Jumatatu nimanyete abantu batwarete weekend entoereru Jumamosi barimo agende Sabato igoro barimo achite kanisa karibu sana mwensi ilinde renado tuchake wiki nekerunde Jumatatu kisho chite to chikora Jumatatu Jumaine Jumatano Alhamisi mpaka Friday Saturday twatiga abantu batimoka na Sunday ilinde bagenda gosasima chinsa cha Afrika ya moja iko chire chinsa isato nagireka isano na ibere East African time karibuni sana mwensi bali mwachakira gosoa na bondo chichi comment chino gigaiga ntakuwa nazisoma asige kike ni kere mutwe na rero topic tubwate gigaiga ni topic motomoto tuchikukwandira litukulia rero amashabiki ta Facebook bali mwangere goto join ni doche chi comment chino gigaiga karibu sana bali mogotonyora gwetira YouTube chi comment chino na chirorera ega mwensi karibu elinde tusugume amunaimwe goika chinsa isano chia abotuko elinde nalitora kore show aginato habari ya sai tuko salama Anet Maroko niko ndani asante sana Emilio Ndieki nimeingia asante sana Hassan Mumanyi imekabisa asante chini comment ndataka kusoma Flower Flow na Soiriga pamoja mbaki ngolimo na asante FDR niko ndani karibu sana echo baadhi ye comment chiritu anyorere kurwaso mtandao Facebook pamoja na YouTube ili swali tokubuli butukubwa rero neri moiga how do you handle toxic relatives timanyiti aye abairi obwate ng'aki koirete naende bunere botambe egotogoteba ng'aki onye kogotorigereria gwetera ase omutandao Facebook tafadhali tobasa kuwatch show utarashare make sure buna waika kwanyore video ye make sure egente getangani ogokora click asa kurukunga share yemureke ase chigroup chonse bichiriore yemureke ase timeline yao yemureke ase chigroup cha WhatsApp lindelio nalituragwenere we want to take over the airwaves tungare Facebook kila mahali tongare kirasi kila chigroup chonse tongare kirasi so that is what we want tonight so make sure you share this video if you are on Facebook
if you're on YouTube, make sure you click share. Nabo click share, uklikie YouTube, uklick share, uklick WhatsApp, share group cha WhatsApp nandonsi pia sole ilinde lyo naliturabe maridadi kikima. Okay. Asante. Manyete abantu aba tokora chigasi as town, maybe gore Nairobi, maybe gore Mombasa, maybe nori Bosonga, maybe gore chinsi chisiko, uri Dubai, uri USA, uri Qatar, Kuwait, nandonsi asole. Timanyeti ingaki okay. Oh, abantu ba YouTube, I forgot to edit your title. Okay, let me change for you. Abantu ba YouTube. Let me see what happened to my title, please. Let me see. I thought I edited, but abantu ba YouTube, I think I forgot to really edit your title, but let me do it right now. Abantu ba YouTube, how do you handle toxic relatives? Okay. I hope it's not clear. Thank you, my brother Ronald, for aya yangire tiganche from the back end iga ndochenga aliera abasa wanja ase software ya yangire. Let me change from the background. That's when I think it will accept. Okay, we are now good to go. Thank you Ronald, my brother, for reminding me. Eri swali tokobori umanyete abantu mbari tokora chigasi siko kwanyorango bwata bayibori chiango ne chikazen kake gento manyete gasiende yonsi you work very hard cross chibes gasiende yonsi asore ebegori kirense ya isiko ebegori kire Kenya, you work very hard cross yo musara bwe umutienyi, lakini nubwata bayiri back in Kenya, especially again take mono iko affect abantu bari diaspora Nairobi ni town chichinene kaka kwanyoranga iko work very hard cross your monthly salary, lakini relatives imbaro barochenga ayechibese gokwenda kwaiya kururoche kwaiya kurumugondo kwamanya cross, yani there is a way abairi bagoturigereria especially abantu aturikire mirimo, yani akoranga chibese gube kitasi gitokwenda gwasungura unabona gwakire siminga brother nkonye bese gitomate ngatimbu ati ikara kugambe kinyoro the whole day yani uko wagochaka para abunga yani tupata bairi mumbu America lakini ntoro chigenda bagotokonya yani mbari gotokonya kindi atege umuntu antumire kiri bubere kuri no ene ndagera amanya wantinga tabuati yani umuntu ura America babuati chibese chikwita kabuna machi yani abantu bara America basensi bagokonya muntu tamanyitinga in fact no naye gochandikete asore tamanyitinga naye no bwate mahitaji yao. So abantu aba, how do you treat them as a person? How do you handle them? Because I know ebakusumbua sana chisimi unamono, yani uwaka ruchisimi countless phone calls in a day abairi batege tobokonya yanko yamanya kuboka ya wakiresi mikabise yanko nabono mwana ngaki chinsi chama ikombi ya chire yanko betoga enderete nabono roche bono chikase ni chiao chira bono nabo chire nchara ngaki bono togokora omatenga yaya anko nonya ni nduga korone je bintu nabo bito bachitake kabutoire simitato manya kuria mang'ana chaka ngamura
akira omwana onyarebe nkonye yani bana baramba okonya antu bara America veroli yani veroli babwati chibesera kini mba gokonya kindi. Okay, timanyiti how do you handle those situations, how do you handle such a situation? Tigamba elingi gato kwani Elizabeth Saboke naikire gaka kabohirire bono boirete buyaga abayimbare abachandu hani baho chanda baho aji tigachi gutwara kabakongo sena kamatangaga chisimie ngere chisimie ngere nchi haya ngabono manyete ntuanya oreta kabakongo au twata kobokoy omdenga ya dara inje kazini iga ibinto corona tusiekeire ntu muri America mukwerera mubwati chibese yani mukagetenga kantu tokonyora bese yani Geti Ombongi na Soire, karibu sana. Vena Mora niko ndani kama kawaida. Jerujo ndali na Soire ni Djibouti. So aye abakora imirimo mbara bakwabusa. Anyway, tigamba elingi moto savire tuchake show. Tell us, how do you treat such relatives? Ine aje kwanya kwenyora in such a situation. Kwana kwenyora abantu bagwa krisimi maybe. Okay, we are human beings na naye ebese na bego care. We are human beings ebese na bego care. So anyway, I don't know. Edna Kemi tuned in, karibu sana. Yes. Kalen Mogaka, I see you tuned in, karibu sana. Make sure you share this show. If you're on Facebook, please make sure you share before you come to watch here. Susan Moramogoi, Kakasungura, good evening. Good evening to you. Niko ndani. Karibuni sana, karibu sana. Anyway, show ya chakira. Karibu sana. And tigambaye linki, let me prepare a link for you so that enara beke overview ya what we are discussing today. Ndo ichi abutukres chitake kumene sano nemo ase chinsa chikorokonga isato chinsa cha Afrika ya amocha timanyiti ayenga yore mate abantu mbali bona ika chinsi chibararire. Boniface Moimbo, karibu my brother. Karibu sana session nimbaro chemwensi karibu sana session. Ntagete ko bange binta bibe buya ntagete ko bange binta bibe buya ndo chinganto bachakire kogechigwa ne topic ye bagotebanga kaka tugwa kiruchisimi 24 awa kata ko butora nanda. Anyway, hey. Ndagete ndapange ibintu byanega kabisa manye ko baye link okay. Okay, YouTube njatoretera ekosoli nsinini, but we've sorted it out na tuko sawa. Okay, Emilio Ndieki yani akuwa keresi mibuno motemere 200 okay. Dubai gachire saa 4 PM. So anyway. Okay, tigamba elingi omuntu atosabere we start the show. Link yeyo you join us live via this link. Anyako nyoranto bakubegete ku WhatsApp group amatanga yeke nyoro senye ki group gose isano. Rebata ke toru chiba skills. Emechango ye kaniso begere ki group gose 700. Ha muntu wada mwana itore mache ngumbu. Hando bagotangaza kabisa amatangazo Jumapili. Jumamosi, Jumapili, barimo kwanda Jumamosi bagotangaza kabisa kanisa. Barimo kwanda Jumapili amatangaza kubeku kabisa. Bagote bitatu mino mamu mino nga Nyakundi na Kerebi umwana ino moche mu mukwanere atutomereke adi amaganare di sawa. Anyway,
Ambrose bin Richards hani moyo wantomere mingore kabiriti. Dominic Mukaya from Nairobi Shauri Moyo, niko ndani, karibu sana. Linki hiyo on the comment section please. Join the show so that we begin. Muntato sabere kama kawaida ntokuja kesho tutarasaba so that tuanze mara moja. Karibuni, karibu sana. Moyo. Dominic Mukaya is here. Who is this? Karibu sana. Dominic rero ukarasege sunte ngaki ake birobo bya kobera. Okay, Dominic. Okay, tiga no to sabere. Will you pray for us? Karen Mogaga. Umeongea ndipo, good topic. I wish such people wasikize this deep. But tomere kwa sababu group chianga. Felicitas Yomari, happy to be with you here my friends. Missed you a lot. Yeah, we missed you a lot. Karibu sana. Yeah, welcome. Stagal, karibuni sana. Ay Dominic, mbiyore. Mbiyamona dabang. Mbiyatore. Mbiyande. Ngante ngambi jamona singe nchoko ngari bageri na bairu mutangani. Tobe ganga sama. Gabono rende tokenda sama singe ncho chisa. Yes. Elinde litotaka. Itu sabe? Tukumba maista sabe? Machanya sae tiang kwere ngambi jamona singe ncha watu rende. Ande watu rende kurwase litukolia ringeli tambe watu krivevi. Biamona singencho yaba minto bonsi biamona singencho moroberi litukolia rero. Biamona singencho yaba minto bari chinsi chesiko bari chigasiyawa abande bari Kenya. Munne chingongo chense na batigira sama kao. Ngambi biamona singencho yaba na minto bonsi abunya sae bako barasinya kitali. Bande barase chinchira munnya sae linde lyo balende. Biamona krato chiko chaka abamo naitwe nande nya sae tuseni otorende. Biamono nigana sabira sayo makati Kristo mutorito. Amen. Dominic abayiri buna abanga kigo cha kwa treat. Abayiri aba togukwanera nga kigo cha kwa handulaye. Aba ngirorere ngongwa tabye. Abayiri mbale baguchanda especially abantu abatokora igasisiko konyora abayiri mbamanyeti ng'ano bwate mechando y'echibesa baguitera chisimi botuko mambe mugaso mogoroba tutumere besa ukubatebia ata corona na nje njamurekaga go bisambete ubutore simi ochaka guchikori nga bamura Dominic ukaraya ni muhano utaho abwate chibesa rekitaho konya abayiri bunaba angaki how do you handle them? Manyete egenda abantu baite batari komanya. Number 1 ekero omuntu atari gokorora kama etogobwate chibesa. No matai nga tobwate atari kwegena. Yes. Ngekora ringa ne rigochira. One simate omoiria maite nga nore miremo tamaiti miremo kyokora tigante nga especially muna abantu bari gose Nairobi bari mumbu. Omuntu amanyete nga ayogobwate chibesa. Lakini inkigente ngegochira iga ekubwate na kyobana leti ubwate na kwabana leti kero kende ngo mwako arenge waikire gati watigire tigante nga express no nya abayibori konye kwara kwa abayibori nyo atranyoma eche ike chinga kyako gosaba chibesa mata nga tobwati igomate mwachakire wetana ekera gosaba chibesa mata nga tikomokani nga tobwati mata nga yaya tiganda arora chimambiende yinkonyore kelinda anyore kana bonko gotomera warari kwa mubebiro okwegena biba kali okomokani direct igobono tubona timo kan direct okomokani indirect yani akara kwa matenga mbija kwa antebidi tinda anyora musara lakini expected ngakonyora kende yanko gotomeranda ekero okomokani direct igotari kogokyu na intu tutakere komanya ngekero toresiko abantu bange bari bareka nintu bari gerereti
ekero bakorigereti bakonye nonyore egente gesini nonyora amisini ya motomera nonye 20 na bagwanjira na kwa motomera igonji kantengana kinindi to tu esereri yagara abantu abatugamba mono ekine kinargo tengana ki to basoko kani omoiri direct nga tobwati matenga ninche ngotomere ige moko igwana Okay. Ibatoko mukane direct kwa ligyo bongaini enchiro ku mutriti. Goiko tu aro bongaini. Goiko tu aro bongaini. Asante sana. Thank you so much Dominic. Asante. Okay. Aye baba. Ebirobo kwali mibyonzi. Onamanya mpaka ngubuliole. Anyway, karibu wazee show. Biande kabisa. Mokongole. Mokongole Elizabeth karibu. Ewenga. Nwande. Aya. Yes. Anita. Abairi buna abanga kimogo cha mwaunchane na barabo. Yani munda wakire si mambi mugaso. Yani taiko mamuna nga gosine kasi okale. Ago itesi migo kwanga kubata makubona ebon ekireje kekikale kienyasi. Yani noene si mitakubwata. Yes. Ngoko balinda achete macho ngumbu ikobona si mitakubwata pi. Eli aruete. Ikachita agatorra n'abantu tutabwati mana bono igobono tatake bikoto konye. So nche to my opinion, yes, nkorora the most important ni kuna watu ambao wako trustworthy ama wale ambao unaweza wasaidia na kuna wale ambao huwezi furahisha kila mtu. Kwa familia huwezi saidia kila mtu. Pia wewe una msalaba wako na una kazi zako za kufanya, you have your own plans. So you limit yourself. Penye unaweza ufanye, penye uwezani wachana nayo. Juu hakuna kitu kizuri kama kujifurahisha. Usifurahisha watu. Ukishajifurahisha hiyo ingine inakuja tu nywee. So the first thing wewe mwenyewe jifurahishe. The second thing wale ambao utamanage kuwasaidia wasaidie. Na wale ambao uwezani inua mikono. That's my opinion. Okay. Konya soko nyara so tari goikera wachana nayo tukakwebetera. Okay. Aya. Rafael yore kareta kaliogira kinyo mute akaranga muntu narabu kari kumubori nganga kige kare. Okay. So anito kotebanga aliye soko konya so tari konyara wachana nayo. To basa kwegasa. Wegase kwasaliria mangana. Ande to roki to beko mogere bulire. Do you care about what they say? Maybe karere base yakubulire kwa batebiringa abana ba minto akira undi timbwa tikenda. Okay, most of the things watu wanasema that is their opinion. You have your own opinion. Yes. And you have your own life to stay. Wewe fanya kila ambacho unaona ni mzuri. Kilioro tena to ke afford wachana nayo kabisa. Yeah. Okweyegia sogo ikera so tari ko ikera to koligi moto chigo sikikeri ororo yaya. Igo okweyegia soko oikera. Yeah. Thank you so much. Elizabeth Mbuyore. Buyande kaka. Kwana kanyora abairi bunaba. No bali batunyari. Ogo jigote iyo muntu ngaya gakitina timbwa sayi uko beke group. Yes. Atanga ino mwanya gutwara. Basi ninje wasa barende nandi ngaitwa abantu ntwanya gutwara. Mwakire gago bane mwali na chindaga. Morote na mori wote kuira na bese chiara nandi muira na ntu muti gotasaba kwasinyurende. Kioro muyangi wonsabera nandi chingera to gosaba nchingera nje kugosaba.
anogutwara ase omonto yaye sahi timbwati gose roche omonto agosabera ero yaye sahi timbwati kingocha gotwara nonye demand ninche ngotomere omonto ogotebia ng'aye ngwanya gotwara sahi nabo namanya ng'a togotwara pi kwasibire kwamanya tingotwara pi ngire rende kwansabera Yes. Bono inche abange by the way ekobwati buna omonto ache torochi tari bonsi orache orine mbara ekobetereria okonya ekobwati naki omonto ache omonto nabo agocha ase enchera engiya agosa buna omotebi timbwati omaete nabo okonyora nobwate lakini otakotemanya naye omonto imani nabo nkobwati sahi noganya mpaka ngaki gete kia oranyora omonto oyio ngocha nyeke are nabo okomotiga nonye namotete abere atetaere omotebia yaya nagokabeseire lakini bono abange agokobeka egroup eki bono naki gekogechi mono gochi korigia omonto okonyora saa ingine na omoke yaani tari monto mogotu otakeire gokonya naende pengine are egasi akoria omoshahara oraeta nonya oyio okonyora agasi ore nonyora gaki gose 10k chiago tokonyara gochi maintain otige konya gosaba omonto tobwate family pengine tobwate majukumu tari skuru ore chiria chiakonyora chinkengi okare gokora otaete inche ngoichiani aho bono ogopokea amatusi kwarese buna botabwate bono lakini inche koreng'ana inche ngokonya omonto koreng'ana buna acha oyo ogocha enchera embe nabo ngomobeka nonye na eblock nabo akoria nonye na eblock gochia iga abwo bono ase eng'encho manya kogokonya oyo rero nkogenda aratebe inche nakerete eliza akankonya naye motenengo noyo okogotema kogocha koria noyo naende ngwete oria bono aye amang'ana asarekire bono yaani tari banto bonsi ogokonya noteba okonye bonsi rende bono igo tari gasi orate okoruga iga naende oirane bachia kogosekerera aba bande maybe omonto ogwakera esime and you feel like ng'a tobwati kende how do you ng'aki okorespond gocha esibari inche gaki onye timbwati nabo nkoba frank nkomotebia yaya gaki sahi timbwati pi na omoshahara nokare gose ndaregete noganye nkonyora ngotomerera naende omaete omonto agocha na eka expected high kwasimi bono rende inche iga nkocha gochinyora kwamotebia yaya ganya mpaka ngaki gete kindache nyore gaki echi nkonyora nabo ngogotomera omonto bono kwanyora gose pengine expected high ogotebia sawa bono korache tiga rende omotinyi oyio ochoere bono otiga gari esake otebia gose ogosabera gose entuka aitete ngotebia gaki tiga ochoere rende oche ontemere ongonye nonye 3k chande ombwate niminge kwasimi nonye na echitugo ngocha gotema tinchibwati ng'ai nande inche nabo ngotebia omonto aganya kingorora komotebia koria buna namotebia ganya ndore naki akoiraneria akoiraneria bobe ngomobeka eblock ase eng'encho abairi mbari nomokonya notamokonya nabo bamaintaineti koba toigana koebererania na barabwo nocha omokonye naende nagoteba ng'a namosaba akambekera 200 naende akoria chimilioni kwasimi omonto amanye chibesa okoria bono omaete yaani buna iga bono abanto bakorengereria ekero ogachete kaiche kwarinete endagera bamaete na echimilioni okonyora koeresa omonto agaki akabesa nkonyora na agake yaani inche kagonsinya komanage tindi konyara gochitumeka nkeri nonye na ebirengo biane omonto bono orora ng'a oria iga anyorwa nsere koba iga gose naki inche nkomoblock tindi konya komorengeria gose na omoiri kaiche atari omoibori one atari brother yane yaani kaiche atari omoiri oime bono abana baminto na abaibori bane nkomoblock na abati yane ngocha konyora riria agonsia omotu riria ngocha konyora nabo ngomobekera lakini ngomobekera naende moblock tachia kontebia ng'a nki otambekera ching'ani iga gose ng'aki inche nigo ngokora tindi konya kobaebereria ase eng'encho bono nobaebereria kaka mbari bari bado nokonya omonto tari koteba asante nabo bamaintaineti koba igo bono mbari gwancha mbari goisaneka. Wow, thank you so much. Chicomment chira chigoteba Felicitas Omari ekera ngosoma chibese omonyo ogotira esukari ya karanga haya kali ni mugaka, usifurahishe kila mtu, maana hao ndio watangua kicheko wakati utakoswa. Some people ni majaribu tu ya kupea watu stress. Ala, help the needy one, na si hao wa comedy mingi. Okay. Jerusho ndali konya oyo gwe konya.
ati nari egasi mwakire simi atume chibesa akorogota atume utangoja sana. Haya. Amblos bin Richards agoteba konya abasani n'abairi ase okonyara. Okay, yere is advocating a help where you can. Eriri ndarasomaga chinde chikari goitekaga wa tagutigae. Anyway. Abandi bakubatenya nakanyikaga project wasi project ni ndigocha kotokonya twensi najagete project iliza nkwale komenteranga nchira chiambulirenge kwarengere project nengiyeire ngachia kubulira kwanyara chiya guchakire project chiri chinge kubwachiria ate gitomoe Ago budget agwa yani ndiende ndiko konyara gusitete ite project tete for example ya 10k tutebere nabwate no yes type tutebe nabwate nonye 6k chaire ndo moment 4 kwanyara abwate 3k 7k na yate tomo achakire project njeti nikonya ko ngokonya umuntu kalengana bunacha nando nyikimbwata nyikimbwata kumwabereri binadamu ni wale yani comment mailanga mbe kuruororo. Thank you so much. Thank you. Aya, kai QT osirre kurwa. I saw QT here. Aya, Kale ni Mugaga. Okay, I see your messages here. Who is this here? Chimessage that rero abantu ba comments igaye bogato umuriro. Okay. ABCDG rero tayoga. Mishi oikira. Let me okay. Staga leo corre network ya mobera bobe. Ngaki. Yeah. Kwalire kende. Nalire sarata. Aya. Karibu asesho. Sarata. Ati? Rapa kono nilieta lyo mundu gusina mabere. Anyway. Sa tumanyete. Kaka. Yes. Bati abantu bandi nabo gosekerera. Anda abandi n'amajaribu. Kero kwarenge Kenya ondita yokumaite pi. Kero tabwate riri ondita yokumaite none namba yawe yesimu yamanyire. Lakini riri kwarinete iga bakaiguna oyu. Chinambo maite bono chigatoka bagakumanya n'umwana unyagete. Wana gochaka kumanyikana paka none chikasi ni chiri chitakumaete otamanyika ine yani naye gendo nagyape nitoli watebe guju kwarengense ngwabwate. Lakini wana abandi baika abandi barabuna gosekerera naki ndaite komotemanyi gose nantumiri. Nande furthermore kero kumwe okumu akugusabaiga kwanyona kwamo tumire riribona rina likwamubeka omuriro akugoteba kende yonse naho daina ndagete kugora edasta nkomendero ya misini yani ataite kugora edasta kuru Kenya kuri asoka ataite omumendere bosoka dina naburi ngo echibesa ngo chiretinga noranyora musini yani tari kuimukia magitengo kaenda asieri ile ni kujaribu mtu afadhali mataina kim tiga inkarangu chakonyora ninche ngwe lakini tali bono igatimbwati nande gento kile hote tigandole tako mutai tigandole mutai tigwati in short amanye tobwati lakini ocha kumustukera amatukaberekera yarire omubekere no aneli bwabo semi 5 yani riri ali interested konyole bese lito mutumera litukeri mutumera tukoli ngao kera atali yani ata kagerete gose no mutumere
na inde mono kero abairi abo okonyora bagutumira chi text na gaki oyondi gakirere ense tore kiang'o tokonye ngo akina yani omonto ogowakira esime bakokumia ki ani omonto oyo ng'akibona eikaransa bakorengereri na tiga ndaramwakera nkoni gose nagontumire nati ndaite koenda amatanga y'omoiri lakini timbwati fare egochikong'irani gokumubekera bono 500 yarenge anda gotai kera ikira akorera amatanga magwakera nanda gotai gaki nkong'irani ore yani ngwale goteba riri mapema naki ntumire fare kong'irani abana nogocharibu igo abantu morora kera abantu bare isiko buna babwate chibesa mono ntobwati aki nani getokoganyerera igo baka endmonth igana benga kenya omonto oria ogokora so endmonth naye okanyete endmonth eyo omanyaga tiga iga amacharibu nare goeteire amange ogwenete konyora ebesa eri oyebangerete nonye naye naende teri goisana bono oyebangerete na nkore shopping ya elibu ngore kiang'o elibu kwanyora chibesa chiri chiere naende tebwati tatigareti bono aye omanye gochaka na ndomera 50 gaki noimoki engoko gab tokoironi gose rigeno chiosiere gose rigeno ire eduka nabo koigwa ekebiriti churigena rero aini omonto agwakera korware togorere ekebiriti yes wakununa yani rero mbache baute igo ntatumeti igo mbakouta mbakurara rero batigire mbakuruga ana gotigara kwanyora bono barugete bakabaragirete yes mambi yaye bono mbari gogwakera ase eng'encho ngwabakaneti bono okumi mambi yaye barageire bagendereire amatuko asukire moto tiga abantu totware respect sometimes abantu abo naye tore isiko takonya kobaedeki yokori nomaya omonto agwetoma tari korara ase eng'encho atagete gokora abcd kwanyora omonto akorete egasi 24 botuko na mogaso tabwati time yani ono yogotimoka akotimoka 30 minutes arengerete gokora egento naye gwachaka amacharibu ao koruga abuna mwana onyagete yani era okani era ogatenenga rero antataiti koigwa bairi rero tataiti korora nonye yani nonye omosani nonye yani okumi yani oichana bono namanya bagosaberete gose namabe okumi yonsi pi gwaichana yani kwerengereri gwakumi bono oyo omoiraneri bobe naki ntogokoranera abo nyora ogotarire ogotiririo mbinguni otangeti aya abanto bande mbare bagokoa temptation ataete agokorera egento lakini agocha na majaribu gete nachi kuomani gose mama omino bachikomana nere oranya obwate siringi 200 yaye ochikomanina omosiko ngora isi ng'ambari naye gobwata amadeni igaiga abwase riteni erititakousegeti okosaire ko ng'ayia kare egasi agotomera chibesa tataeti kong'akana bachakera rioma nagare omonto kwanyora otiririe omonto otabwati amagoso igo tataeti gochi gokwani nyasaye bwango iga mapema aki twara amasikani munye igo ntwo baboete abanto abo barogia abanto baboete gaki nonye igo na ase montegererete moigwete wow thank you so much amen asante Benny Christopher na kuona Ronald, karibu sana backstage. Anajiita Flower Flow, I see you. Anita akarega ontebia iganga timu ya team WhatsApp rimurase team ya WhatsApp. Anita akarega ontenga 3 hours remaining. Okay, by the way, chinsa saine chuchi kwa saine the whole of saine the whole of saa 5. Actually it's 2 hours. It's 2 hours remaining. So walimurase WhatsApp group ya Kiss Hot TV. Anita is reminding you have 2 hours to go. You have 2 hours to go.
these 2 hours to go tutikari 29,000 ono timanyiti kaki 2 hours I don't know maiti ngakitokora embero tuarentro kursana negetiro wana minyo kapakangara kwa yana walk. Anyway, we trust God will finish. So Anita wants 29,000 between now and 11:59. So if you wish to support us, Anita Gamwale Ronga, she's surprising people. She wants to buy some studio equipments. So if you want to back up, pesa namba nere weta ansabu 100 shillings, 500, 1,000, whichever way you can. So team WhatsApp, leo mko na kibarua. You have 2 hours to go to raise 29,000. So I don't know. Matroni yeno ya ntoma. Okay. Jerusha Undari na kuona topic ni toxic relatives. How do you handle toxic relatives? Mata Bonarelli, add me there. Okay. Mata Bonarelli, text me inbox via the number that is scrolling down there. Number nere go scroll ya Mada ekuruku 0700169444 0700169444 enambe yo inbox me your number and then I will add you. Nitapata namba yako nikuongeze kwa WhatsApp group. So if you want to join our WhatsApp group, please do so. Enambe inere WhatsApp, inbox me and I will get your number nikuongeze pale as we proceed. So guys, you have 2 hours to go. It's 9:46, 2 hours and 14 minutes. Yeah, 2 hours and 14 minutes to raise 29,000. So I don't know how you're going to do it today. Now na kana my friend, it's not a joke. But we are waiting for him. Okay, my brother Ronald and Ben Christopher, before niwaleta on the screens, wacha nipe Flower Flow, amekaa hapa sana. Yes, Flower Flow. Yes. Mic yako ni mbaya Flower. Mic yako ni mbaya. Tengeneza mic kwanza. Ben Christopher, how are you? Okay. Karibu sana Sisho. Asante. How do you handle toxic relatives? Abo batonyalire. Yes. Anya nago konyir. Oh, okay. Omonto no monto. No motiti no mobera kananda wika wakiste kurmonga wate inagote yombera keso. Abantu bona ntakira abairi. Abairi n'abantu abachinga sana. Yes. Abairi mine to mwana mino nyoko iso abuna abairi nko baruka abantu. Mwaso abantu bamino nabu kwanza abantu abayisikana tankanyara. Abantu baminto batonyalire munantu abantu trechizi Jesu komana omonjara ate tokoboka gosaba chibesa tali chibesa chinge chibesa chinyige timeti ose bawa anya kometa no so meta down go so meta no no meta na ki monton se chinde na ba kare gasi na bwata majukumu awakana edo kana kero mutenya after 2 weeks every week depending no meta like kene kyo kyabo seisika. Okay, omonjara boka nechibesa ate tokogosaba no injaga ndo maitengari naki ebe na bana ba minta senkere to bani gomnangu kwana igona kana kwana nje ndo bwata attachment ege ndo kali naki oyino mwana minto I know yo minto to ibe no mona yo muno mogaka ya muso to ganingo kanya 100% munanda kwani mambo munanda kwani tato binte binanya okara binte binatika tali natika so we natika so kora so me tongo iko na ba kora sa goiko ro kwara sa. Yeah. Nabo we kora sa kabisa bana we mana ko nyara linda ndiri simbali ko kwana etubana mwana minota liko kwana etura mutomera basa my friend tibese cyane ne cyane eto nyali namo nayo ko iwete naye dina ndaya nchu America nyanka liko ya nkweke nyoli ni to ya kamari ndeta cyare kibese cyo kikare ko cyane imobo kombe ege ndongere naki abantu baminto tikabate ku expect ebintu ebinge ko lwasa abantu barechinze Jesu ko abantu barechinze Jesu kombo bwati family osanyamba bwati we work hard konyara kibese cyo igo karatoko gotomera
titumeke buya lakini anene mana bantu bange baliko titumeka buya bakangoke nintiringa tagocha gondomera nje tindiko betu ikukabere ligwe likombe tali munanda nali ibikoroto nabeka so monto minto ntegere taboni wanya naro nimetose ngai bacho sembaka iyo entongo inaki nche abayiboli nabo mbwate mechando nabara abayiboli nabo bwana dobokonyu abantu bamino barabande they can adjust manya mbateti bakongombe na omogokira na kwaniko nini nabata aliende abamemeti enyikyanda ndati monto ngwana nande nkaiboru ande kitindi kokumi so abantu baminto tigabamanya naki tigabatu echinga kichingora katwa batumire gento gake bage tumeka buyalende amini twansinko rigitore lakini kara barabakete ngai kwali nandege kwacha kubacha nini bato ire ngora gaki bato ire ngora gose to baite chisimi mama tanto acha go ita baiboli chisimi mtata bakule ndo change bichibesa so bato ire ngora mchande mengere isika we are struggling it's not like ya toko bucha chibesa nega asianko bato ire ngora okay asante sana omoisi omobe na ikirema abairi n'oburwaire obobe bubwete corona nabo bari nama nabo bari nambeye mo kogosekerera kero tabwati period okay. Bani mugaka nabo korosa lakini usiache kusaidia your parents ni vile tu utatumia wisdom when helping them milioni die kino yanogoteba asante na nyora ngamba kali goteba okay asante sana Kerama Merizedek nabo korosa gaki rispa waro mbiyamole rispa tole buya okay asante sana Ben Ronald, how are you? Nakibono biyande Ben umuntu minto nakibono biyande Paulo mbyale okay bono topic toxic ne topic ngale mo bese gukwanira kibeza cyoka gusabu mba bagukuma umuntu agukurama bosaigo umuntu konyoro usukiri orobebe yani usukiri gose nkogita kwale kwate batikosi mekeri li enafasi erega tigansi mekebi nagu gose zimekege kone ntubeli badeli gwacha kwanyoro umuntu yoyire aho tankwa egwasi megete ne binge tari besa cyoka gose nyomba gwatigete bare dirikase na jimenya tobono ngachi korenderete ono Igo bintone binge nto beka se chibesa cyoka baro nataka kurakwana na ndi chibesa chibesa abairi aba na abantu abakuruko bairi abantu abakuruku bagisangyo abantu abakuruku singa chianko yani bali basinu onyore abange babo musinga kiriyo tabuga tegaso sotarali na ndege hata wako anajua kama una exist hata ungejaribu kutext mtu huo wakati mtu hata hawezi kukujibu sababu for example kama nje I come from a very very poor family yeah okonyora ebiyombe mbiro okonyora for example ke Nairobi balimo digereti neke mene ngokwana bali base ito mondigereti onye nayo yo mobo ayemanya igo bono okonyora ebiyombe mole bibyo tanga for example na makweli ebiyombe byase ino bono bali Nairobi for example sindio saa utapata wewe juu natoka kwa familia maskini ukileta for example saire mko kwa meeting saire wamesema A or B kama kuna mtu akona jambo so utapata mtu amesimama amesema lakini mbwate mwanone ntetego nini gose asome gose nakina hakimo mundu tereke kwani abantu barutire watu change yani kimchezo amechangiwa aya unaweza pata maybe WhatsApp group imekuwa created
unapata mtu fulani anashughulikiwa sana, anashughulikiwa yani akiwa na kitu fulani anashughulikiwa sana. So this thing happened to me one day. Yes. My brother aligonjeka, kapelekwa Shalom Hospital. Nabii akatolewa Shalom, akapelekwa sijui hospitali nyingine karibu na huko Buruburu, which was very expensive. Now that time for me to raise 200,000 was a very big problem. And remember, in that family, yani if I can't do anything, then nothing, nothing else. So, kuna story how toxic people are. No, nikagenda ngattend meeting kama kawaida, na ilikuanga every 2 Sundays, and the second Sunday of every month. So nikasimama nikapewa nimbwate ndugu yane nyegitari ale ebiri ya mbere ire nene onyimu yani ngosaba mundu terekende bono atamaka kasungura. I'm here. Kake bwatama. No, I'm here. I'm around. Kire nabo oli ogokonya bantu nabandigirire tigo bagantebiga. Onaye okorora kere member onabuna abarai bantebeti okorora kere member omotebi agokonya ono nkorengereri abandi mbali bagochugwe baka kwanya waso igwe WhatsApp group otabangeti ese WhatsApp group yogo nyabantu basugulike baka ebesaro sigwe 800,000 ichenka maote nabona yo create group ntubona neki namba cy'abantu turakwe onye okwane naba obakwanire oyo maso omo obadi nka organize fundraising invite abantu se garden square inugwaka na garden square space, you pay for the space. Nobody, even a single person came. Baka no kontona sigete ani obuate gasiene na sebons. I can't mention. You know, Antombarona expect, for example, una bono kaka na bora antange uno musani, we expect na bunda go change the minimum amount na go tomere is like maybe 5,000. Yani akama go tomere say mpesa 500. Okay, na tomere. Yani even a single person, you see that? Because of the background. The background into it from a poor family, ogo chayakoli, ogo chikonyoro monto, aso on Nairobi, okomo kwani, yani ago kwani noli olebuango kogenda. So it happened now. Pamanyire na aline bone ndege. Bono go se bono lende abantu bandigiri chief friend request bwana bono Facebook igechire chief friend request na yana kibono na kibono tokonye ngogo chaka na kigo bona mwano na the same people bangite ogo changera yon bono gaki kwenda bako montago tebi. Imagine, for example, na chiromogeni bona chiromogeni tinasaka kuri mukara ikali kampuni kirete bono no njomo nyene tindagura gari nega hali kampuni kirete ntomere 30,000 bono njomete. I'm a straightforward man. Yes. I tell them, do you remember the time nilisimama mpaka nikaorganize fundraising 2 days nalipa pesa zinaenda bure. No one even came. Do you remember you were the person kwanza uniambia hata hukutuma hata pesa Sasa wewe ndio unaniomba mimi naweza kusaidia, lakini unajua inafikanga point huko ni no monto life
Bono ekera kwa mukani igo wendo chaka gukugamba bobe yani kwacha konya bamangana kurwa sabata bangauna yarebe agoteba nago sabito gokonya tikwa mokonya na ndo mwana iga murwarerete naki agateba bono so kwero ne bono gakichibese chinore chikale kogesu ntwagesete naye twagesete naye talibo begokonya ntinda kana ngokwa nande igoro gokonya but it also depends maite todo se kwegembera abantu abasana kwegembera abantu abasana utabaki kwa maskini forever na huyu mtu ndiye atakucheka tena nande bone gentona nande gentonda atebe abantu natebe igoro abantu bagucha ese ngichoro mutaka bono banyore kwanse kwa byokire gose no kubyoka ndateba anse bono gusaba nande bagusaba by force ochigoro kanaka muntu kurambara ryo kobakona echiane nchirichi nje kawaida mimi kawaida yangu siwezi peana cash hiyo siwezi nakwambia ntange namba ya simu eyo ntange namba na ya kuse okay tuende gale duka ngakane yes tuende ngotomera agendo rusi mpesa so egento nago teba kirakyo asenchira yogokonya akonya umuntu a genuine ogokonya kole genuine okonya lakini tobe sikuba nali abantu abono kirasabire nabono kwaru ko mutomere kirasabire ko mutomere bago chakukonara batagi usaba na ende siku hizi watu waombangi vile walikuwa wanaombanga 200 nikiwa Nairobi ama 1000 sasa mtu pesa ya China anakomba ni 10,000 mimi nashindwa kwani kwani 10,000 imekuwa ni standard yani unaona tu 10,000 ni kama shilingi moja tu so ibona ne party yechibesa konya konya yo mino koka yo minoyo nero rache gutinde kaka lakini to a limit yes no kwego tebana ki omonto moro etange no monto moro eso nibuku eninyanje tegosoma sana abatesaloniki akabere solia soko beke buku nande solia soko bera bwa mono no wate ke gusi mabantaba barochi basaba chibesa mpaka baba aboro mama ete mungu na kale ngumbu otutomerale nande bagoteba na yaga nyorole na chikosoa echine chingondi na yarole roro nango motebo no ngosoa chire so mabatesaloniki ya kabere isato tiango tebi kebungo kie yani atanane kuruga sabantu aboro isato irenga isato chakirango 10 baka irenga 10 baka 15 ekiagera nonyane kero keria twarenga mona inwe ntwaba chigete linganeri inga onyo monto tarigete kokora emirimo taewe ndagera naki tweigure nga mbara abantu asemore bari aboro batari gukora emirimo kandi nigo bakona gutuka amang'ana abantu bande nabo abantu banga bunabwo twabachikire na kubasorora ase omonene Yesu Kristo nga bakora emirimo ase obotoerero na kuria endagera yaba abanyene korende baminto timorosa gokora amaya onyo omonto onde bwensi okwanga koigwera ring'aneri tukwanete ase riruberi erusananie korwa ase omonto oyo na timosanganere tiga arore obosoku timo bara buna omobisa korende momokurere buna oyo mino igo eyi aisanire ebukuyoka atero omonto
tomoro etange kurwa sale lakini tomoro uno mobisa watie baroro bosoku naende bakulere ya bono konya kole genuine yes incho montekera ntebina umwana nyagitari yose mokungu ose nyagitari inde gose tata nyagitari are genda nyagitari ake video call nkwa nenere genda nyagitari kwana no nyagitari bange pay bill number ya nyagitari ngo tumande chibesa konya kole genuine aki umwana kwenda ale school mfo mwana timbu atibesa good nye pay bill ye school ya lakini obanali inakwanga sante ya punda ni mateke na abantu abekere kwa gure toko barora naende bago nabu barago nini barakwane bobego chasole tiganda atira abunonde nera kwane arafu na ntokwane lakini abantu mumanyega tura tiganda afafanwe topic toxic people it doesn't only mean money. It means abantu bebitina umongina naro utaganetyo kuno umwana wa none kiragosire umongina naro umwana yakwiba gakubwatu gakorentu bakandiria bwatire neritoke ukana ya mwanone ya uchaka kubarusera icyanga ya abantu na bumbaro umuntu naro gochegitegi abanya gusuka suke obolemu those are toxic ya abantu bari bange sumo yani asobogi mabwa na kyukuba hando nchuto semani erinde naende nkonyora liba naende nabongo kwana. Thank you. Okay. QT naona ako hapa Geti Ombongi, karibu sana. Kajoi twakonane netuki tukakumetinga ngoyo lero. Okay, karibu sana Kajoi. Duncan Jeff, karibuni sana. Okay. QT kabango mwango tuchikono habari zenu nyote mzuri pointingi sana lingo batera na mbosa yogo kya bange ayomie nakia rogo kyo mone onyoru bugima evasinere gotebaiga mbuya mwanya bante kwange takia monene takwanga tumaisai omoiri ogombugi buna aye cute ninta getebese uyo ngambo kiri corona ndata mebo bengende sanitize nyuba ke sanitizer nje saidi yane igongo tara no muntu uri utari ta monanchi omuntu ombwatete okoboko onde bwensi urwete shilingi yaye kagura no ane karamu anyoro bokongo gose familia na bongo mokonya lakini kira na rwetire michando paragire na bana bayo rigere lingo tajanze ngo beka gisiripasi kurusa omogomba na ari korosi omogombe ziripa my friend nankorora lero pesa edabe yungu cheche namba pintu mie ikwiteli mokondo nkwe bacha jisimi gati ngoche na malieta tofauti ndingo bero oro no ne nusu dakika igonje gentongo te bairi barabumba inyete gosaba chibesa mbaroro nawe sabireri lakini okubwatina kyomunale umuntu tigagusaba chibesa mutena na kinche kakinimbwate irenga wakange njitimbwati besa amanyana na ki kakikyutiere noenda kukwagura tana gutwara besa ekera bakomanyete nankwa na gutwara omenyete buya muntu takugwakira si lakini eriyo kwebega mina ende kiaba kumukyo kabakaigorana natire neirekyo aifuredi ekero tari gocha gutendera tu gutwara lieta pia fadhali eria nencho yego gutatwara pi nse eriyo gachitibwa nche mbwate nje noriyo ore kombwata okoboko gutara nere tiga kwegeria omuntu kumwachira saruka ryoka mwegeria nchira yokori anya ne kijana gusine kasi ni yana ngomotebi etere nchereye wando urube chinsu chiagaye beka chirago konye igentongo konye kera kino kasaya maete omuntu bwata bokongo sino omuntu orwarite segencho buno bogima tokurwanirira omuntu osirire erinde twande twaenire ndaira nazerira bari befata eri goso omuntu ogarire uyo ndo chandike tego kumere igenkora yagusukira kiri buna no boiri njiga kitinjo ngibisi konda gete nchitimbu atigentongo sanga na moiri konye takanga kire simi nanda mamba bwat I'm very sure bairi bangi atamba manyi lakini bono bansire ko tamabo haya
Kiutio korira chire. Duncan, Jeff, you've been here for long before ndeteka join ageti ombongi ndoche na Edward Nero Soira masengo drive wa kale gosenga ya kale gominyoka gochia karibu sana ase show haya tojibono Ono nanche tegamba kwaninga bwa irire bia mono ono nchuma etege ntongo teba mwanya bantu me inclusive mwanya bantu buna tuliga ni nkororaka kabunoli mabuga ngote buna ngebese onge chibese buna yolege gono maite chibese iri ngubwato mu konje tinkomanya lakini ebesa kwange ekwanga kulingana na uwezo wako na de nero bwata at that particular moment ubwatonge njobo ngubwane nkomanya munana ki kaka iganga lakini tingo taba kuseno bwate chinyinge kusito bwati lakini nje nkomanya munana ki kwangire besa that means igo no bwate any moment I need your assistance now you go sabaras I expect something from you kwaralire that is according to we human beings na andi akonyolenga kinyinga abantu abumuntekere kwa mukonyire bongo bwa emboli go ikabwata yabuna bono asenginjo na konyu that means muntu yonere na bwate bantu babere batatu gose 10 gose 50 nera na andi batagita bokonyu kurwa sali kwanyoro kwa konyu muntu lero but at the back of the mind umuntu olengere bwana ki onyonga gose onga 1000 igo ndamusaba gose 10000 gose musaba na 5000 onyonga 1000 that means igo hire ngati galio muko you know that's how we human beings tend to think montai kolenge bwana ki ekero kwa mwa maybe gentongere kwa migo tagora kiagera kwa mwa yani wa fix you fixed yourself kwa nyora buna kwa kora kinkwa mwachi bese ikimuntu iko ikorengereriko so into mwanya bantu nabo toligo yani ntu guisanekana ande ninko aboniga mambi still no muntu nakuboli uchisikali gose dani nako achibesa ayoga tabuna akonga kabesa agasini nigo bona kabesa agasini nigo yani you see you didn't appreciate for whatever I did to you umuntu kwa nyora akugambu okonye to muntu from your heart but that person he or she didn't appreciate the little that you gave the person so chege ntonga ta mbuna intumwanya bantu ntwanya gwisanekana ande egentora akore buna mwanya bantu gosuriyo sogete isiko kwerigeria because kero muntu nkwerigeria na mbali kagali there is nothing comes on a silver plate kero muntu rasmoso kesiko rasmos meka manyabwali rasmos meke emesios meke matoke egena yonyore your daily bread yuko ikaransa ka buna you expect someone go say your relative okale ngumbu go say your relative okale go say Doha go say okale Dubai wherever the place is o expected yago tomere akolere bono muno mwana omongare you know everyone needs his own life kero muntu ngo fight yale anyoro bwe maboro bwiya yuko muntu to gocha go satisfy kero muntu according buno tagete go sengosa ninko achibesa rero nane mambira still lazima utake you go try to minimize go say to utilize that time onye kwa iru lero manyabona muntu yonere nakabwate gento kenda akokorera go semuntu bantu bandi nane mbale roro friends cha enchiroro family chinde enchiroro abantu mbaroro abamanyete amatanga naroro muntu yawete guchangia chinyangi abantu mbabwate abantu mbatagete the same person notageta gakonye daily nere nabwate so many things behind him or behind her yutika abantu babe at least bamanyibuna naki ekaro gwakonyiru ine bahati yaba tadi mna it is up to be you have to be given whenever you have asked something it's not a matter of everything like that's man kwa you need to be given it is a choice of this person I decide yakoreki arod gosiga akokwa gosita kwa nandi try to learn that ekero muntu kwa irwe gento goso muntu gokaniri manyabuna naki tabwati gose there is a reason as to why agote na timbwati na stop insisting because this is not your money this is the sweat of a person muntu gegaisi ko muntu goso ko mugaso waka igo bakwara una gaki nkina ruereteka you understand so people who are outside there in diaspora they are facing a lot they are going through a lot lakini umuntu ikaranse tekaero orengeretio bongo bwa ekera buri gusine credit ate twakira gusina gachama kae guse friend yae guse ate tukamana
moshene all over waro bana nimba to monto abroad titigamo to mwakire simya kore antumire kusine credit kusantumire nene chibusana gerengende in the sense we se chugo sabata tulgo sabe se chirago konya so bugwa ogo sabalera and mambi stereo nyole shi de na ndo sabe. So if you need a support, a real support, akiro muntu yo mwerese onyo gutaite kuchaka a certain project mwerese muntu ro bwata bungu bwaye na bago konya, but don't insist keeping on daily like yo sabo muntu yo like rene ke umbwa bwata guchi akoenda achi ye kurugari akolete. This person has a lot of things to do, and remember kero kwa irwe kwe inakebege kena kabamia 200 na kabamia 1 ine sacrifice yo muntu ya twara. So let's learn to appreciate whatever little we have been given. It is not a mandatory thing, and it is a choice. That is none of your business. Try and make an effort. You don't have to depend on this person like because they raised us in a good way. If you are my brother, you are my sister. It is by the way. Because I cannot let's try to support each other, because abantu bamintu tigaba batwale chinkoro chingia onye kwairwe naye mambi onye kwairu lera naye tema nayo konye muntu mambi kini chino nabwa teigo. Thank you so much brother. Yeah. Okay, asante. Kajoi na geti nganjira nda tomogani orao kurupunga Edward D. Yes. How are you my brother? I'm good man, how are you? Hello? We are fine. Ngakyo yandrete. Yes. Eh. Biyande. Because all of us we depended on somebody. Yeah, I can go on your help others, because in this world we depend each other. I was down, nobody used to talk with me, but I've gone out. You have gone out, that's why God used you to go out and help your family. Help your mom and your dad. When you help your mom and dad, the family go and that's why Kenya say it's good, because he's you have a potential, you can go and work and say you are calling and damn again. But that I got in the Quran, all the Dutch giving I have money. Help somebody. When you help somebody want to help the other one. It's a direct or indirect. Yeah. You depend on them. They give you advice. Used to come. Our people will say you are family. You want to build a bungalow, but your neighbor or your
You will die and leave that house there. So help somebody. That's what I was saying. Here in this Thank world, you. help. Work hard. Yeah. Thank you so much for your time. Yeah. Asante. Wow, thank you Edward. Sawa, akiuliza utajibu. Thank you so much. Asante. Wow. Bono kajui na geti ombongi ngotanganita. Geti. Kajoi na kiroje. Tote na gotuma. Amesema uendelee. Ongeire sigido. Yes. Bono tena goteba ka bante bintu bali ekere bale moyo na yole moyo. Ebintu ibona tuba kibere bina ko gajatole. Yes. Okutole ebinense bigotigana. Korende kero kuba to ba byonsi na etigari geke kerio oko invest lakini kibaige ndo bali. Inchebono when it comes to family, a family, only your brothers, your sisters, maybe wabekera akagendo esebese kunya gusokera tuko bakonyo na dibata kunya gusaba wabekera ka project alafu rende karango ya gusanti ya gusabiri usikasi ni ya gusabiri gento motomere chiri mwibere njiko gotakai yakoba iga motomere chiri mwibere motomere limu arage lakini ne to mogokia to na ande to gokia omonto gokumia alafu nandi gento kende nare goteba sana abantu bale tohangaine brothers na sisters nyombabu tohangaine busaigo yani abantu bale baba koyo ne David parent bose kwanyo at least yo mwibuli wakoranga nyalebe umendo mwana kero mwibuli na ibuli to mwana we na maite capabilities chi abana bana bose bona kwanyo mwibuli orori nga gutia ye no kare liso wala na yago nyago tekerege ingiyeko garaba abandi mu kwigwero bororo nibo kana ni mutago support go irwo ko mu kumu support umanda abandi bakora ngabona ngabona ere kwani ninki bose nabo to gwikere nyumba oyo ra irwo ko na inu moko boko na ndi mutegera na ndi musiki erinda mangana nyumba abu agenderere bia igobona nchenale goteba nga okokonya no pia lakini to some extent baka extent gete lakini nade to banyiti mono to abante gento bali mono. Asante sana. Thank you so much. Team WhatsApp anita goteba chiatigaire 1 hour and it's 10:22 and 60 minus 22 iranga bari mwajete skuru hesabu. 44 minutes 38 minutes okay. Anita the team WhatsApp chiatigere 1 hour 38 minutes. You're supposed to raise 29,000. Tell me this mogurus. Aya, sawa. Jina announcement nata bumbeke. Okay. Kajoi karibu. Kajoi kurati kwa magani aragwana. Akurugu King of Peace. Kai, karibu sana. Neba ukwani kerama. Hakika katiganda kwani kerama. Mkwani? Kerama na yuwairire. Wairire pia. Karibu Kisi Hot TV unga. Asante sana. Ayo to wada kuru kerama? Andi Nairobi hapa Jamhuri. No, nke kuru King of Peace. That is the meaning of my word. Kerama. Wasemeshake? Yeah. Okay, karibu sana. So, atavirembia mono.
kwanza ng'anza nakuba kwani kajoi na geti naeka kasungura nelitanga nikosoa kai kana nde mchadara yongoki ate so nachangira konya indase messages egento gikoruku ogokonya na egento ekia sana nabange naigure kurwabu agokwana ngiyo ekiabu no gokonya nandi egento ngiyo ekiabu na gusabwa ndagusaba igo namaete muntu bakankonya naigure abange bakoraramika na bokorosa lakini inche ng'ibori nandi egento kende onye ndi nyasaye ngikorosa kera rituko ngomwira toramararamishi watana intagete onkonye rero iga onyore ebitoki gete intagete onkonye iga rero onyore ebitoki gete rero nindwarete nintagete iga that is the help togosaba korwa ase nyasaye kero tore in need that is means the same way omonto agogocha asore ogosaba kero are ase obokongu egento nkere okoroka kasungura first priorities tari banto bonsi oranyare gokonya ngogweiorora naki ng'ore emergency iga nanyare gokonya noyo onde egento ekesi kiaye nkeri emergency mono nabo nkomoira nkomokonya gochimambia nde nakonya oyo onde ekesi kere kiaye kere emergency the same way Jesus nyasaye agokora korare ng'okire ensinyo otagete obokonyi bwa bwango naramokonya kwanza so torosa gokonya kobwate ebitoki ande bukweteba okoboko goseseni okoboko gogokonya igo goseseni kobua gogobokera that means kero ogokonya amaseseni okonyora mono naende nyasaye agokwa kegera namaete nkomwa ngokonya are asegete ere buya kobwati na nyasaye akwa omonto oria amaete oyo nkomwa ngokorera egasi lakini oyo onde oyo tinkomwa kegera gasi teyagochi gokorera the same way ng'ira nase ebukwa ake omonto oria otigire goeta abanto batato chitalent akagenda agateba nabaire egento kemokorere egasi ngocha ndore engasi kimwakoreire nkoirana nde kera iranete anyoretwe oyo oetwe eyemo naro oetwe isano oyo onde akaegusa oyo onde akaegu eyemo onyo ikanyorekana buna oyo oetwe eyemo niga achiete akagacha agateba nkincha ng'ere eyemo abande baisano lakini abaetwe chinyinge baendete gokorera egasi bakanyara komenta echinde kero chingiya yachi koina ekabori bono nairanire ntango ebinto nabaete ntango ndore ngasi kigwakoreire represent ekesi kiaye inche nakonyete omonto orwarete inche nakonyete omonto oremeire ase eng'encho gete iga inche nakorete iga gatayarera abanto bare nyagitari ngakonya bare abataka ngagachera bare abataka agatebwa aye genda kando naigure ngwakorete oyo kabere nere agacha the same way lakini egachi goika oyo gatatera aetu akagacha tasieti gokorera kende omonto nonye ochiete gosaba obokonyi ase are achiete komokonya omonto ochiete gokora kende akagacha baka kera iga nagateba egento kiago kwang'ete ng'eki tinchiete gokorera gasi bukwema gotateni na auretu nonya keria etwekemo abande bakamentera that is the same way when you help nyasaye akonyara gokomentera zaidi moso efamily yago techandeka kobwate chibesa ng'ogokonya nyentari efamily yago juma efamily yago goikonya omanye gochi gokonya isiko eisaneke kwanza negosumbua kera ching'aki kiaye konya lakini konya naende buna namombwata egento nagoteba nakonya the first priorities the serious one bari in need that is the same way igo obokonyi no buya naende tiga togokere botambe kero ogosabwa kiagera omonto oyo ochire gosaba namaete na oyo inkwende sika akasungura bakankonya naende echio na echibaraka ebuku egoteba okwementera that is the blessings nara ayo nabwate akasungura ase bono iga that is introduction ndero nasoa thank you abanto bagoteba ase comments ng'a toiyo okay enda bono bakorigirie bagotagete ase comments moino karibu okay haya Kajoi karibu sana
Tunakupata vizuri but mic yako inakaa mbali kidogo. Hapo imeingia. Akiwa ile kwa West. Waelewe. Moti angeli bakakwira n'ebindi byamuna sinchiri bakana kwangere angenda bakaza omukyadala asinginja abandi nimete mbali megabo bakanyete nabarabu barufuse kyabo okonya teri bobe nainde gokonya abantu bande mbaro otari gokonya bari babwate emitwe emibi nande emiomopa nande munsi y'abantu bande tari bagusaba obokonya bakugusaba egera gukuria amang'ana amo noboro na konya nasa amang'ana family members nje nande ganje dolini nabo ndakonya gose nande tingokonya pi natebi tingokonya asing'encho ngorairigereria ande inche foundation yane nakinkinete nakinabete nakinaikire nainde nararia yanyorete ase esafari ya obogima kero ngendererete gosukuma esafari eye mpaka naikire buna inde iga nagotebia ong'e 10 minutes narĩtie agastori agasinyi menya gũtĩra orange gose tokomona yogote bwana nkoigwete njikero naringe njaro nakinire tasa abantu baria bataka bakurukwa bataka complete uyu ne family ya minto yaringe ntaka lakini rende bali bande bese moiga baringe bataka buna naringe twaringa bataka minto igaikira bona mang'ana nonyaja iga yokogenda ebirasi agachaka bamakong'u asing'encho gose esukuru nero nitagete fees mama tabwati uwezo by the way tatu minto tayo noroche mama tabwati gasi onikaba nakong'u sana sekera anti yane nabwate egasi agateba bona akong'ira aire nomoiseke bwa ekazini yane onde tande tosomere mwana ngagenda amatuko arenga ewiki ewiki eyemo mwae akangaruka agateba nana nabasacha nkorigia keitata iwa nde kirasi isano nemo ntebiu kirasi isano nemo inche ndinamanyaka akasungura abasacha life changes bono kerateba igo buna nabasacha nkorigia ikabitireri bona nseri lakini tari buna nabasacha naringe korigi bono nimbinu arigiri tateti gonkonya gose gokonya efamily yaitu ngaira nainga tukaba togokora chikondo na mama togokora chikondo lakini kwenda ndi school kunya kwenda ndi school kunya kwenda ndi nakorire class 8 bono kunakora class 8 mungo minto monene okorire form 4 kabidi ngira bona erende barua linde ibigari linde chitaoni linde ikamchengo chikambani kabidi bona sinanyorira akabaga nonyeko gosoma kengasomi ngakora form 4 nakora form 4 nganya kuwegerera buna niigirerete nganyora nachire baharini ngagenda baharini nkabera baharini egaikera oburoire bugacha bona ase my grandmother bumurwaire kera bumurwaire ngira bono bagukurutera omaete kera abantu bamete buna yaya kakasungura narasibete bono kiri omonto agoteba karakuna ngo kakasungura bagachi bagankuna ngachinkaeba buna agabu cute ateba buna ogokonya rime koreterera emechafu ngachinkieba nkaruchi beza omong'ina oyo arengete baka my friend ikaba buna bori nobutachero kera omonto onywe enamba ya omwana oyu okirete kwanza bakufurasi mbameti ng'ana kinagufurasi omwakire korwa gochi Kenya it is the same thing bundles nere nkubikare nere chibesa nkubikare abantu abo bakugufurasi omonto omanya goika ogotebina omanyete omwana ono aserire karang'a siringi 30,000 inche nkoiraneria gokomotebia yaya gaki makomoketi mbwati gose tata moketi mbwati bono bateba gwasoire gokora ki kweirora
n'abandi bagugusaba igo yani okonyora omonto from nowhere kagichere yani ari gwekenyoro kerikeine ugari akugusaba chibesa yari na good man bakugusaba ase eng'encho bamete naki bono nduchi mwanyare benero nduchi bono naki bagotebia ekegusina nduchi ensase yokire korwa ororo bono batagete korimi mostly abasabireria aba b'echibesa aba ebatagete korimi chitaye emechi ase baro chitaye tete gwoka batete bauta yakora kiari alafu ne family nere etagete egotumeka bubi at the end bachiche ogoteba kwarenge richera muna bono ndega iga isiko gaiga ntebe batebe achiete gabuga achiete bwara burunki aretire bari gocha barigirete naki yaya uri nakonyete ngakigete bona ntiano uri nagakoreirwo nagakora nabete riraya mwaye God nyasaye narororo nainde nyasaye oyo ori iguru igakugwakaniwa ase iguru kuroche warori bona achete akarwara moisonde aramara ntabi buna naki adori ni indwarete negitari ati ngaisaransanga chori mabweri buna nakorete oboraya bwoya ari nkaye draw nonye rukwe bateba ngatwakani obo base obo nyasaye ori iguru manga moburo ekiagara nande kana oboraya omitemo ngamoburo so sometimes bantu tibali bawo abantu barure ko bamwanya abantu babire chingiti joro sana nainde noni bukungo na tiga ko bumuntu wairuganye dakonyu imuke buka urigia besa yawe so amangana yakokonya asinarura akonye kakasungura nainde mostly asinari tutari gokonya waroli bantu tari bonsi bagusa obokonyi batageta obokonyi no abantu bande batageta obokonyi nanateba woborogi kugupima akiri nini yani temptations by the way temptations so let us take care hata waizi china mbuye kwanza twale nambete bu etaiye tari gukora buna inji uramenye buja mundu agukuri guchi mwino gatari gukonyora wafuidie bintu bune tikaba kumanya bube lakini oise kwa sobuguma bwago bwa inje tingokonya mwiri tingokonya none amate asinali ndagokonya ndasinali ndagokonya hata waisi ndagokonya omonto ndameti pi ubwagochikokonya asa abantu bari buri family mali tigandigira abandi ribaga natebi nacho natama goiguru minyoka moroserie kahawa yayo nyuri sawa, asante, thank you. Haya, huyu anaitwa Kajoi. Evans Onyango, ni poa ukisaidia mtu iji nguo then you go around kumsema ama kujipiga kifua. Emily Ondieki, hii kazi ni kama gotora ekahawa wase chai. Please, ile target tunataka ndo hata sisi watu wa majuga aki. Okay. Elizabeth Isabu, okay? Angalia hata mchango wa shule mahali kuna pesa. Hapo ndo kuna mwawa pesa. Lakini kwa maskini utapika wali watu wakule wakiweka 20 bob kwa sahani yenye wezi buy hata hiyo food ulibuy wanakula. Haya. Background pia inachangia, so chanukeni tajiri na tajiri, maskini kufa na Mungu wako. Okay, au ni team comment hapa. Ingine hapa ni gani? Purity Kwamboka, tenda mema nenda zako. I thank God no relative is bothering me with money. When they ask, I know they are really down. Okay. Okay, atokaribu ya. Iye nchiranere moka James Ondegi, hi my fellow Wolfman. I'm following this great topic. I'm always a victim of this debate. Help where you can. I don't know if James amekuja hapa kwa screen. Na wish angetuambia kidogo kuhusu testimony yake. Unakajoia rule usuda gabo. Haya. Mimi na pesa rebel. Hata wale walikuwa wananipea 200 ndio napea. Hawezi hitaji mingi than what he used to give me.
Okay. Jerusha Ondali timu WhatsApp chinza cheikire timekeeper totevi. Okay. By the way, I got an announcement here from your matron Anita. I got an announcement here from your matron Anita that you have right now. It's 10:39. 10:39. That means you have that is 21 minutes. 1 hour 21 minutes. Abantu bawa team WhatsApp 1 hour 21 minutes. Okay. Haya. Chanaondeka tata na kwe faini mugaso paka yandura but ni sawa tu, tulimalizana nayo. Anita no arema ga se tendi apa kanyete timu WhatsApp mokore una mwegwa na chinse chiri cha mugaso etwasu kumwegetiro tata mpaka twasu nyukutira, lakini ndo we thank God tulifika mahali tulifika, tulibakisha 29. Let me refer just a minute. Let me refer this. Tulibakisha 29k. Anita was suggesting we raise 45,000. So we are remaining with 29k. Ndiye atoe pledge yake kama mgeni wa heshima. So on the WhatsApp genda ngomokore ngore before 11:59 chitaraika. Aya, okay. Timaidia saba ndo ajikurwa. Mondo nara obogolio kobogotama. Who is this? Let me comment mukale ko likachi ko itakambaka mondo tolikora. Dolvin Nyang'au naenda WhatsApp. Yeah, Dolvin, we have a WhatsApp group. If you want to join our WhatsApp group, there is a number that is scrolling down here. Usanya kubwata soko lika 0700 16 94 44. Mother bonarenera namboli, you inbox me through that number. I want to make a message or inbox, then I get your number 0700 16 94 44 0700 16 94 44. You inbox me that number, then I will add you to WhatsApp group. Abantu mbale WhatsApp ni ani 10. Okay, Dolvin utaambiwa, you will be directed accordingly na matro ni Anita na chia lady Kalista, so na secretary Ronald, they will direct you accordingly. If you want to join, watakuongoza and they will tell you. Ni WhatsApp ni ya mashabiki, by the way. WhatsApp ni page ya mashabiki wa Kisi Hot TV. So ne group ya mashabiki esibakomerana bakwana their own things, they share, they wanajuliana hali. So WhatsApp group ni ya mashabiki, by the way. So if you want to join it, please follow the necessary. Toma inbox yao wachamoina, then nitakuweka hapo. Okay. Haya, nari goteba kaka before Dolphin ataransiriria nachikora mweresa nari goteba iyo nabakonyora gose ori gose ne chinsi chia Michael na America go somewhere wagachite nyomba seino oyetigete wacha kwanyora ng'abairi no bakurara imigose ne chikaze ni tata excuse babwate ngeri ng'aki ng'atukurenderete nyomba eye nana kugisibimba ariko gisibia singe njo bamanyete ng'ateri yabo naneranga imana gonyaka wacheta America gose 10 years ago barabu no baraire, yani no baraire tu wamelala pale nane ibintu mbali gosibi nana mbarangite gwatigeta atiokire asegi, yani barabu bamanyete nga ibintu ebi ndene bya cousin yaito mara America akona pesa, so we use them the way we want. Chianga watigete chikase ni chiabekire paka chiagotire bagateba ng'aki ibintu ebi nebyo mwana ominto ibintu nebyo mwana ominto tiga turabiri
torrenga ibigoika. Okay. Lero nateba unkore show mapema because ntobwate ine announcement kurwa se matron. I don't know. Okay. So nilikuwa nataka mtu akuje kwa screen atuombe then we finish the show. Because tuko na 1 hour 16 minutes okay. Si ya kumaliza show no ng'ana nere gokora moina tubwate yare kwa era saa 5:59 gobono tubwate 1 hour 1 hour 16 minutes tumauka saa 5:59 so okay. Bishop stima this bagenda somebody to come and pray for us so that we togende ngao. Felistas comment. Okay. Felistas your mali nezabani. Just come. Felista, just come and pray. Kuja uombe. Come and pray for us. We finish the show. So that to beat chisa chia the other side Okay. Naona Kalista hapa. Karibu sana. Yes, unatupata? Kalista. Kai, yonga yire speaker lero gusa. Autupati? Kalista. Okay. Kai, huyo atupati. Ni kama nini yake iko na shida kidogo. Okay. Felistas kuja kwa screen uombe. Kalista, mic yako hatukupati. It's like you're not getting us. Mam Shanice, karibu. Mimi nilikuwa nataka kuomba. Yeah, pray for us. Ni kama Kalista is not atupati kabisa, atupati kabisa. Okay. So we Samuel pray, Gichana, just a minute. Samuel, add me on WhatsApp too before 11 p.m. Yeah, ngoja kidogo. Okay, Kalista, Samuel Gichana, what you do, enamba nerega igie gwetansa timeti gosemo yiroche namba ine rongo na kuirora. I don't know what kurwabu your side gosengo ya ramore enamba nere gwetansa iga se screen nsa ere 0700169444 enamba yuko inbox. You can say hi, mimi naitwa Samuel Gichana, niongeze kwa WhatsApp group ya Kisi Hot TV, nkomente before saa 5 chitaraba tubwate nkore togokora before 11:59. So Samuel arakisheni haya mamshanisto sabera bano kiuti ganyorwa. Yes, now you can pray. Okay, we pray. The Father, the Son, and the Holy Spirit. We thank you, God, for this fund. We thank you for the discussion that we had. Lord, we are going to another program again, Lord, as we are going to discuss that and help us to bring this Kisi Hot TV to a level that can help us and others get the information of this to our Father in heaven. Let your will be done and let you be our guide. For this our prayer, in Jesus' name we pray and believe. Amen. Amen. Okay, ntara kore show just of what you want to do. Ematroni yatebaiga. Our matron is Anita from Dubai. This is what she said. WhatsApp group yete wate 45 members. 45 members. Anita tebakero. Okay, we are buying machines. Che studio. We are buying machines. Che studio, che camera, and a live view. So Anita tebaiga. 45 members. Ataketekero muntar 1,000 chika 45,000. Amanya kurwa up to 100,000. So anataka tumalize hiyo mchango by 11:59. Kaka tuwachangire kursa 8 nchiweke na kwe fine 8,000 lakini na kana na swete baka nanyi yakana. Erikiagire fine 7,000 is paying. Okay.
So anito tebaiga, we are 45 members. Tuwente kuchanga 45,000. That is if each member gives 1,000. Kera tu 45,000. Actually cash. Then from there, then from there, amanyako 100,000. We are raising 380,000, by the way. We are raising 380,000 for the live view and the camera. Also, WhatsApp group Nabakora. There is a guideline on how those things will be purchased and the benefits members will get from them. So, the balance ya 29,000 to went raise between now and 11:59. So, if you wish to support us in any way, is just willingly. It's just from the heart, willing support. Onye kisi yote TV yako gokiri wasomire bintu kurwa na nengo gokire each day. So this is voluntary. If you want to support us, enamba nere gweta nsa yega ya Safaricom ga 0700169444 0700169444. So ngini box namba hiyo, then ni kuongeza kwa WhatsApp namba neri atomrua. Let me find a paper so that I write before I move from here. Elizabeth Isaboke ndio hiyo namba. Yes, Elizabeth Isaboke, this is the number. You inbox me. This is the number, please. You inbox me. So Samuel Gichana, you too, please. Karibu sana. Isaac Media TV, karibu sana. Just welcome. So unango kore show kurwa, we are heading to the WhatsApp group so that we try if we can raise toko misi ko raise chiva secho ndo konyora the 100,000 promise from Dubai. So that hiyo ndio sheria tumewekewa. Nyanto kunyara ko raise chiva secho by saa 5:59 we miss 100,000. So it's up to our effort. We try as much as possible so that to raise as unabonega to raise 29,000 actually na chitikarte chioka out of 45,000 to 29,000. So niliandika kwenye okay, sawa. Thank you Elizabeth, niliandika kwenye one. So tutagete kuchanga 29,000 between boniga na saa 5:59. So haya, twende kwa tent tufanye hiyo kazi so that we get 100 shillings. So that we get 29,000 shillings. Nawatakia usiku mwema. Nyasaye tiga abaseseni na Nyasaye tiga abakonya. Ubutuko buya tomerane abu ankyo.